Kalau ke kiri langsung batuk. Kenapa? Batuk Pak, sudah kayak menawar. Kalau ke kiri langsung batuk. Langsung batuk? Ya. Oh, tidur ke kiri. Coba lagi Pak, tidur ke kiri Pak. Coba ke kanan. Nah, kenapa coba ke kanan tidak batuk, sedangkan ke kiri batuk? Kemungkinan ketika Bapak tidur menghadap ke kiri, itu strukturnya semakin menyimpang. Maka ya kita ikhtiarkan diperbaiki struktur rangka tubuhnya. Mas, Aduh. Bunyi. nah, ya di drag gitu dijah supaya tegak tulang belakang. Coba sekarang Mas ke kiri. Tuh batuk tuh. Tadi kan batuk Pak. Ya. Sekarang Ente. ya. Pak, 10 cukup. Nah, coba dibawa jalan dulu. Nah, rasain badannya. Iya. Lebih gimana? Ya kan.